Jam, hingað komið Jón Baldvin Hannibalsson. Ég ætla nú áður að geta þess að, sem ég sagði áðan, að þessi vatnsmýrasýning sem við fjöllum á að fara á Háskólatorgið, fyrir Hafnarhúsinu á Háskólatorgið, og svo reyndar komin hérna út mikil bók þetta, Vatnsmýri 102 Reykjavík. Svo var að berast yfirlýsing, annars vegar frá borgarstjórnarflokki Sjálfstæðisflokksins og frá Vilhjálmi Vilhjálmssyni, og hún felur í sér að borgarstjórnarflokkurinn lýsir yfir óskoruðum stuðningi við oddvita sem Vilhjálm Þ. Vilhjálmsson og meðfylgjandi yfirlýsingu hans, og yfirlýsingin felur í sér að Vilhjálmur ætlar að sitja áfram sem oddviti borgarstjórnarflokksins, sem formaður borgarráðs, en hins vegar verður ákveðið síðar hver verður borgarstjórnarefni flokksins í næstu kosningu. Það verður, eða sem sagt, þegar þeir Ólafur F. Magnússon gefur það embætti frá sér núna í, held ég, mars á næsta ári. Þannig að það má nú kannski segja að vandanum sé slegið á frest, en Vilhjálmur sem sagt áfram valdamesti maðurinn í borginni, svona áfram með Ólafi F. Magnússoni. Þetta heitir að stuðningsyfirlýsingin ekki óskoruð. Hún ekki óskoruð. Hvernig líst þér á þetta, Jón? Æ, þetta bara farsi, ég skipti mér ekki í það. En þetta merkir náttúrulega að Vilhjálmur ekki borgarstjóra efni sjálfstæðismanna, og það bara up for grabs. Það up for grabs. Það má búast til þannig að andlátsgrein Össurar Gísla Martein var kannski ótímabær. Nú bara valdabaráttu inn í flokknum, held ég. Þetta athygli á því að Vatnsmýrarsýningin og Vatnsmýrarskýrslan, þetta kemur allt frá Edinborg, minni gamlu góðu borg. Já. Ég ger mér vonur að þetta geti bjarga Reykjavík. Þú heldur að... Ég ekki alveg samfærður, en þetta það besta sem ég hef séð frá þessu Reykjavíkur apparati lengi. Nú erum við búin að fá fullt af tillögum og sumar snjallar, eins og þessi er vel hugsuð. Og það getur virkilega gerbreytt þessu dreifbýlisskrimsli sem Reykjavík núna samgöngulaus, kransraða stípluð, í borgarsamfélag. Það er von. Ef að tekst að tengja þessa lausn við vitiborið, vel hugsað samgöngukerfi við heildina, þá mikið unnist. Við ætlum að tala efnahagsmál, Ala Jón, og við vorum að tala hérna fyrir þættinum með Andrisi Magnússyni og svo með gestum mínum hérna áðan. Það ekki bara, við erum að horfa upp á kreppu á Íslandi í aðsigi, en við erum líka að horfa upp á kreppu á alþjóðavettvangi, bankakreppu. Hvað veldur? Voodoo. Þetta afleiðingin af voodoo economics. Það að segja skottulækninga hagfræði, trúarbragða hagfræði, sem hefur ráðið stærsta hagkerfi heims á undanförnum árum. Ég sagði voodoo. Voodoo þýðir galdrakökl, og Bush eldri notaði þetta þegar hann var í prófkjörsbaráttu við Reagan forðum daga. Hann sagði að Reagan stæði fyrir voodoo economics. Hann hefði oft mátt geta bætt við, you ain't seen nothing yet. Því að sonurinn hefur heldur betur sýnt mann hvað voodoo Stærsta hagkerfi heimsins, sem að hingað til hefur verið litið svo á, eða ef að það fer í skötulíki, þá hefur það auðvitað heimsáhrif. Þannig ef þeir snýta sér, þá fara allur heimurinn kvef. Hvað hefur að gerast? Bush hefur á 8 árum snúið við blómberanlegum jöfnuði ríkisfjármálum í Bandaríkjunum í botnlausan halla. Hann eini forseti í sögu Bandaríkjanna sem heyr styrjaldir með því að lækka skatt á hinu ríku. Hann fjármagnar ekki sínar eigin styrjaldir, og styrjaldir Bandaríkjamanna ekki bara í Afganistan og Írak. Þeir eru að koma sér upp herstöðvanet allan heiminn til þess að búa sig undir yfirráð yfir öllum auðlindum veraldarinnar. Og þetta allt ófínanserað. Og þar eru þeir að horfa á Kína aðalega. Já. Umkringja Kína með herstöðum. Og hver borgar heimkinn? Kína. Því að hver það sem borgar allan fjárlagahallan og viðskiptahallan Bandaríkjanna? Hverjir eru það sem eru stöðugt að kaupa upp ríkisskuldabréf og pappíra fyrir allan þann auð sem hleðst upp í gjaldeyris hvelfingum miðstjórnar kínverska kommunistaflokksins? Það eru þeir sem halda þessu gangandi. Af hverju eru þeir að halda bandaríska kerfinu gangandi og dollarann? Af því að
þeir vilja borga þeir vilja leggja á sig þennan fórnarkostnað til þess að halda bandaríska stóra markanum opnum fyrir sínar útflutningsafurðir. Mikið ósköp. Því að efnahagskraftaverki í heiminu, það er náttúrulega í Kína, það er mesta kraftaverk allra tíma. Það hefur aldrei jafn margir risið úr örbir til bjargálna í heiminum á jafn skömmum tíma eins og í Kína undir stjórn kommunista. Og þetta er útflutningsdrifið hagkerfi eins og Asíumódelið almennt og ef að Bandaríkin fara niður á við og þá gera þeir allt sem þeir geta í miðstjórn kínverska kommúnistaflokksins til að bæta fyrir mistök Bush-sista og reyna að halda þessu gangandi en nú er bara spurningin svo þetta ekki jafnvel þeim ofviða? Og þetta er auðvitað svona í mínu hagfræðilega sögulega minni er náttúrulega voða freistandi að bera þetta saman við 29 svarta mánudag og heimskreppunum sem aflaust. Af því hún var líka það sem er sameiginlegt er að þá var tæknibylting í gangi sem dreif hagkerfi, mikill hagvöxtur, aukin framleiðni og gríðarleg aukning fjármuna og ódýrt lánsfé. Og fyrir 29 þá virkilega hvað við söngurinn bjartsýna trú á endalausum möguleikum heimskapitalismans bara allir áttu að eignast hlutabréf og sprengja var í því fólgin að svo stór hluti af bandarísku millistéttinni var farin að kaupa hlutdeild í græðginni tóku lán til þess af því að þau voru ódýr. Þetta er sameiginlegt. Nú er bara svo komið að bandaríska hagkerfið er í fullkomnu ójafnvægi. Það er bullandi fjárlagahalli, það er bullandi viðskiptahalli. Það var með skattalækkunum reynt að halda neyslunni gangandi, þrátt fyrir það að laun í Bandaríkjunum hafa staðnað og jafnvel lækkað því að þetta er orðið svo mikið ójafnaðar hagkerfi. Svo gerist eins og alltaf, það gerist eitthvað, einhver einn atburður og atburðurinn sem gerist var svona. Í uppgangnum þá byrja fasteignaverð að hækka og húsið þitt sem kostaði 50 milljónir það var metið á 150 milljónir. Peningar uxu á trjánum, Greenspan sá það og þeir voru svo ódýrir, ég gat fengið lán. Ég fekk lán út á veðið sem var ónotað þarna fyrir þessum 100 milljónum viðbót. Og ég bara var ríkur. Það verða þarna til ótrúlega miklu peningar. Ótrúlega peningar. Meðan við framleiðslu hagkerfi heimsins, þá var þetta spekulatífa fjármagnsstreymi í fjármálageiranum. Það er orðið svo stórt. Við höfum ekki mæleiningu á það. En svo gerist þetta. Og menn bjuggu til pakka. Menn bjuggu til pakka úr þessum fasteigna veðlánum sem síðan seldust á markanum og seldust með miklum afföllum gríðarlegum hagnaði fyrir banka og fjármálastofnanir sem keyptu þetta. Svo bara gerist eitt góðan við dag að húsnæðisverðið hættir að hækka. Það staðnar. Og svo bara allt í einu kemur á daginn og það eru þó nokkrir aðilar sem ekki fyrir afborgunum. Og þá byrja grunnsendbyrnar og það er sálfræðin sem að er miklu þýðingarmeiri í svona situasjónum heldur en einhverjir hagfræðikenningar. Þá byrja krassið. Og þegar hvar ætlar að stöðva það fall? Og þetta hefur heimsáhrif. Þetta hafði til dæmis áhrif á Norðurlöndum. Þetta hafði áhrif hingað á Ísland því að íslensk fyrirtæki áttu í finnskum tryggingafélögum sem hafðu keypt þessar futurpakka og þegar þau krössuðu þá krössuðum við. Og nú er svo komið að við setjum uppi með fjármálakerfi sem að læknirinn hérna var að lýsa svona frábærlega áðan. Ég gæti ekki gert það betur. En hér setjum við með bankakerfi sem var auðvitað byggt, það byggðist á tiltölulega einföldum hlutum. Það var einkavætt, já, og það var einkavætt eftir EES, þannig að það fekk heimamarkað upp á 350 til 400 milljónir. Á tímabilið þegar peningar uxu á trjánum og kostuðu ekki neitt, þeir tóku gríðarlega mikið af lánum og eignuðust miklar eignir í útlöndum. Hans sagði nú hvernig það hefur ávaxtast. En núna er við bara alveg eins og vöxturinn hjá okkur var miklu hraðari og meiri. Hlutabréfin í Landsbankanum tífölduðust á síðastliðnum 5 árum. Ef þú hefði sett inn 10 milljónir og þau tvöfölduðust á hverju ári, þú ekki rosalega verður orðinn ríkur og þú hefði getað verið á Grikklandi allan tíma. En nú er það stopp og af því að skuldirnir eru svo miklar að þá koma eftirlitsaðilarnir allir og segja
voðalega mikil álög ef þú ætlar að gefa út bréf. Og það orðið svo dýrt að við getum það ekki lengur. Og banki sem getur ekki tekið lán, hann nú ekki vel staddur og það er lánastopp. Nú segir til Jón Ásgeir að bankarnir hérna séu eins og það sé komið fram við þá eins og þeir séu gjaldþrota. Já, hann máttu náttúrulega ekkert segja það. Nei. Hvers konar orðbragð þetta? Ég má segja þetta. Já. Hann má ekki segja það. Já. Það er komið fram við þá eins og þeir séu varasamir. Að þeir séu, sko, þeir eru auðvitað riski út af skuldum og það er bara mælikvarðan á það hvernig komið fram við þá auðvitað þetta skuldabréfa álag sem það er á marga banka í Evrópu orðið mjög hátt. Ég þekki þetta frá Spáni því að þar var húsnæðisböbbul sko, sem hlutfallslega kannski jafnvel ennþá alvarlegra heldur en í Bandaríkjunum því það byggt svo mikið fyrir túristar. En all right, þannig að það með hæsta á íslensku bankana. Og hérna þeir svara, já, við eigum fyrir skuldum, þessar stóru gjalddagar þeirra. Við fyllum sluttekningu, sko, við sem erum að stríða við hérna litla gjalddaga, við horfum á þessa stóru gjalddaga. Og þeir segjast eiga fyrir því. En sko, kreppan sjálf, sko, þetta er ekki spurning bara einhver innanhúsmál einstakra banka. Hvar endar þessi kreppa? Hversu landregin verður hún? Blaðurstjóðurnar í Davos, þar koma auðgefingar heimsins og pólitísk þeirra, hérna, alltaf einsunni í partí. Hérna, nafni mín sagði að það sem best væri að gera í Davos það var að koma sér úr skíði góða brekkur þar en þeir voru að reyna að rýna í framtíðin og segja henni bjartsýnu sögðu sko þetta voru að versna næstu 6 mánuði en innan ársins sko fer þetta hérna við aftur og þegar maður fór að spyrja nú og hvað til marks það, hvað það sem að gerast sko þetta hófst í Bandaríkjunum og eru eitthvað líkur á því að vúdú kuklararnir í Hvíta húsinu tæki sig á? Nei, þeir mun ekki gera það. Bush búinn, hann hefur tapað öllum trúverðurleika hvort heldur í efnahagsstjórn eða utanríkispólitík. Samanber það að þegar þeir kumpanar, Bush og Cheney komu að búa til pakka til að auka traustmann á ameríska hagkerfinu og presenteruðu hérna skattalækkanir sem áttu að vera 1% af þjóðarframleiðslu Bandaríkjanna og daginn eftir það bara hlómenn því að þeir spurðu hvaðan ætla þeir að taka þessar peningar ríkissjóður Bandaríkjanna ekki með bullandi halla hver á að brenta þessa sela það var ekkert mark á því tekið bandaríska hagkerfið, sko, þessi stjórn hefur ekkert kredibilitet svo lengi sem Bush situr þarna þá verður ekkert á þessum málum tekið svo spurning ég hvort að Obama eða Hillary náðu þessu og Guð minn almáttugur hvers konar þrotabúi þau taka við. Næstu forseti Bandaríkjanna. Já, það allt í kalda koli í hagstjórninni. Og þetta gert af ásettur ráði að neokonunum, sko, Cheney, hann hefur frasa sem svona Let us starve the bloody beast. Sveltum skrimslið, sveltum ríkið. Þetta ekki hagfræði. Þetta svo pólitík að segja þá verða þeir að byrja á skattahækkunum, það óumflýjanlegt og þá náum við aftur tökum á þeim. Hvernig heldur hvor heldur að verði forseti? Hillary eða Obama? Ég þori bara ekki að vona ég hef verið mjög gagnrýninn auðvitað á Bandaríkin undir þessum ostækisfullu íhaldsmönnum og það er auðvitað skelfilegt hvernig þeir hafa leikið í Bandaríkjun og mannorð þeir allan heim. Innst inni nefnilega leynist í mér von að gömlu góðu Bandaríkjun verði aftur til. Ef að það er raunverulega svo að Obama gæti náð kosningu sem forseti Bandaríkjanna, þá það þvílíkt kraftaverk og það myndi auka mér svo bjartsýni á bara framtíð heimsins, ekki endilega vegna þess að ég hef farið í sauman á einhverju efnahagsprógrammi hans, en þetta maður sem algjört raritet. Og ef að hann getur af auðmjúkum rótum sínum risið upp og sannfært bandarísku þjóðina sem núna sko hefur orðið fyrir hremmingum, gefið nýja von og svartur maður getur risið yfir the racial divide og allt í einu gleyma með því, unga fólk til stiður hann af því að maðurinn talar
af skynsemi og væntumþykju fólk og hann að gefa þeim von. Sko, hann það væri kraftaverk. Ég var skrifaði í lesbókina hérna einhvern tímann í haust bók Al Gores, Attack on Reason, sem auðvitað makalaust. Það var fyrrverandi varaforseti Bandaríkjanna og einn af leiðtogum demókrata og einn af fremstu pólitíkusum Bandaríkjanna undanförnum árum. Hann skrifar og gerir upp við tímabil Bush og segir bandarískt lýðræði í hættu og það rétt hjá honum. Þessi maður, ef að þessi maður nær kosningu, já, þá hefur hann að minnst kosti bjargað bandarísku lýðræði. Ég fæ aftur trú á það. En hann getur, mér þá líka að taka, sko, Bandaríkin eiga náttúrulega við mikinn ímyndarvanda að stríða. Mun hann geta breytt ímynd Bandaríkjanna? Já, hann mun geta það. Því að Bandaríkin áttu nutu auðvitað góðs álits víða í heiminum á öðrum tímabilum. Nema í Suður-Ameríku, það sem alltaf hefði sér skeppt. Þau eru sumurleiti eins og ljós eins og ljós viti, sumt í Bandaríkjunum. En þessi Kenía maður, sonur hvítrar móður og svarts manns frá Kenía, með ekkert í arf nema vit og skynsemi. Ef hann getur orðið forseti Bandaríkjanna, eins og Bill Clinton, sonur einstæðrar móður og brjálaðs stjúpföður, með ekkert á bakvið sig, sko, þetta gefur manni von, því að bandarískt lýðræði, sko, orðið keypt, það keypt af stofnunum og fjármálajöfrum og það er engin vitiborinn pólitísk umræða nema hjá elítunni. Það er ekki, sko, miðlarnir eru líka alveg hræðilegir og að þetta skuli geta gerst þrátt fyrir allt þetta. Í landi sem Bush var búinn að lýsa því yfir, það væri permanent war, það væri eilíft styrjaldarástand, þar lendi voru allir skíthræddir, engin stjórnarandstaða, engir fjölmiðlar, engin gagnrýni, þannig var það á fyrsta kjörtímabilinu. En þar að auki hérna auðkýfingarnir sem að ráða því hver kemst inn, þingmennirnir eyða öllum tímanum með afla peninga og eru ekki sjálfsýn, hérna gerrymandering, það að breyta kjördamónum, sko, þannig að þú sitt alveg gulltryggður, það orðið að listgrein. Bandarískt lýðræði bara fúnkeraði ekki. En ef þetta er hægt, þá segi ég bara, hérna, Guð blessi Ameríku. Við skulum láta það lokaðurinn þetta í stúi hjá okkur. Við erum hérna aftur á dagskrá að viku liðinni. Takk fyrir í dag.